bantuan sudah siap untuk membawa persediaan segar. Ini jantan dan seperti semua elang botak, dia sekitar 20% lebih kecil dari pasangannya. Diperkirakan dia mungkin lebih besar untuk membantu memproduksi dan mengerami telur. Elang botak biasanya berpasangan seumur hidup, tapi pasangan wanita sebelumnya telah menghilang. Jadi laki-laki ini baru. Musim kawin bisa berlangsung sekitar 10 bulan.